So karon guys, among itor dili sa Libanon. Kana. So hi guys, welcome to my vlog. Karon madumi sa Biasong. I don't know kung asa na dapit. Pero ang among nasakyan sa bus nga pag-adtos Manila. So update lang na mo guys. Bye. Kung nakaabot na mi sa among destination. Jagi kapoy na din kaadyo kay agahaw kong kauban nagsuka. Nagsuka mo na. Juga ni wa ko nagsuka. Tugon sa Jake. Di jud makaya. Kanay way paki. Grabe wa dya kasuka oh. Nagkaon rami og kanang money guys. And then nagpahuay mi dire. A few moments later. Ganiya namuot ko guys kay paghikap na ako sa akong buhok. Liman ka ang bagang arang buhok. So mag-picture me karon. So karon guys, among itor dili sa Libagon. Oo ni. Si Jose Rizal. Sino Jose? 1971. This is her information. So karon guys, wato ta sa among gilikuran. Tara. Oh, video dakar. Kana. Guys, so karon guys, ako na may motor guys, diri sa Libanon. Dali guys. Dili guys. Pina ka. Mario guys. Dili kuan guys, say Jose Rizal. Grab. Unang dakay nitang bike guys. Di dagan city. Tomorrow. This is our second day. Murag arang tugnawa gabi kay wa ko'y nagdaghapon. Update ra mo unsa. Diya ganiha guys, update nag-ilis ko kay giigang jud ko kaadyo. Mo na yung gusuot ganiha. Turtleneck sa diya nga sa giigang ko ganiha guys. So update ra man na unsa. A few moments later. Mga ligo mi naguna ni mig uli sa among mga kauban dito. Kay mga ligo mi kay murag ganiha may giikan diya ang ako pa jud ko nag sunscreen. Mura nang suoton. Nga ni ra kay maligo man. Dagat. Kapoy migbaktas uy. Na iro. Ja pagbaktas pud na mo nakakuha pud mi og kuan kanang dragon fruit ni kanang aslom sa jaba ko sa example ingani si ja ajang lasa aslom ja tuslo ra mo asin o tanaw gisungot ako maligo na mi guys bye update ra mo na ako na vlogger na mo ko ina. So I'm gonna sing a song, Merry Christmas, with the remix. We wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas. We wish you Merry Christmas and a Happy New Year. Rudolph the red-nosed reindeer have a very shiny nose, and if you ever saw it,
You would ever say it close. All of the other ranger, you're so love and I cold. hope you like my video, guys. Please like, share, and subscribe. And that's all, everyone. Bye-bye. Bye-bye. And one foggy Christmas Eve, Santa came to say, you go with your